ten duży rękawicę prowadzić na zielony. Nie! No ale to... Możesz przekazać ją dalej, tych poszedł. Nie, trzymaj! Ну jo, czemu nie gadala? No ja, tam oni jechali. A wiesz ile on tu stanie? 2 lata najwyżej! Jeszcze mu zabiorą prawo jazdy, ale tu... Jak chciało mu się w Finlandii mnie nie. Dobra, słuchaj. Jeszcze palcem! Tak, to robimy.